Ha loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 14 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw loˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw chi ma k'awˇ ma hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve, India kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Hindu k'oˆ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ cawˬ ve yawˇ hui awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Hpaˇshiˉ le, Islam, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le, Taoism k'oˆ ve hk'e, Shinto k'oˆ ve, Jaˍpaˍ hk'e ve le, Confucius k'oˆ ve hk'e ve teˇ hpaˍ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, Zoroaster k'oˆ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi co-e teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o neˇ oˉ k'oˍ pui ve, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'o, g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ geh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve g'a cawˬ ve yoˬ. Chi ve maˇ cawˬ k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu kaꞈ g'a cawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ g'a cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, chi ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ maˇ g'a. Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ taw G'uiˬsha geh lawˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ to puiˉ g'a k'oˆ ve law. Maꞈhtehˍ lehˬ suhˍ ka nehˉ suhˍ hk'aw lo lawˬ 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 k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ lawˬ tcuh laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve cawˬ taˍ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o bon lawˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ teˇ geh k'ai ve, caˇ tuˬ g'a caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, G'uiˬsha nawˬ caˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'a te G'uiˬsha caˍ laˇ-oˬ, nyi maˇ hk'a nyi maˇ vuiˬ caˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ vuiˬ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ce. K'awꞈ caˇ leh k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ e ve, chi hpawˇ awˬ baˬ lo ceh law-a piˇ ve, k'awꞈ tawˆ la htaˇ saˍ laꞈ kaꞈ tawˆ la ve, saˍ laꞈ mawˬ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve laˇ k'oˆ cawˬ ve ne, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o maˇ vuiˬ kaꞈ g'a caˇ ve laˇ, g'a caˇ ve ne. Chaw yaˇ maˇ chehˇ kuiˬ gaˬ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve laˇ, piˇ laˇ g'a ve yoˬ ne k'oˆ ve, a maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve ce. Maˇ vuiˬ g'a k'o leh maˇ g'a caˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ kuiˬ, chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ kuiˬ k'o lehˬ, bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ caˍ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha te laˇ g'a ve k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ yonˍ chaw chi maˇ shiˍ, maˇ yonˍ. Chi pa taw k'awꞈ caˇ leh k'ai ve hehˉ puiˉ hk'aw lo teˇ maˬ hk'aw lo k'ai htaˇ teˇ pawˆ lehˬ nawˬ bon lawˬ k'o g'a k'oˆ ve chi caˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ k'aˉ daꞈ ve awˬ moˍ leh taˇ e, suhˆ cehˬ hk'oˆ ca taˇ chehˇ ve kehˬ bon lawˬ-a veuˬ. Taˇ vaˇ gaˬ peuˬ, caˇ tuˬ g'aꞈ loˍ peuˬ, bon lawˬ, caˇ tuˬ G'uiˬsha caˇ tuˬ piˇ laˇ piˇ k'oˆ ve, nawˬ bon haˉ lawꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ hkeu leuˆ hkeu leuˆ g'a kaˇ ve suhˆ htu paˍ teˇ moˍ laˬ law ceˇ. Suhˆ htu paˍ teˇ moˍ laˬ ve a pa taw leh awˬ hk'aw leh, oˇ kaˬ lo suhˆ cehˬ hawˉ mui leh g'aˇ jehˇ leh awˬ caˇ te ve teˇ hkui, Laˇ kuˬ hkawˇ g'a kaˇ leh cheˆ laˇ laˬ-oˬ k'oˆ leh kawˆ jaˇ leh, caˇ tuˬ baˬ leh, suhˆ htu paˍ chi k'oꞈ-e peuˬ ve, Nyeh bon lawˬ pehˇ leh mvuhˇ-oˬ, suhˆ htu paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ yuˬ teh-a laˇ-oˬ laˇ, maˇ heˆ laˇ tehꞈ bon lawˬ paˍ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ yonˍ chaw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ mvuhˇ ve, suhˆ htu paˍ piˇ laˇ ve, suhˆ htu paˍ teh ve, suhˆ htu paˍ ve mawˇ leuˉ-a ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha caˍ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Hk'e te leh, yaꞈ e leh caˇ k'awꞈ caˇ e teˇ htaˇ deuˇ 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 k'awꞈ kaˇ maˇ k'awꞈ yaꞈ e. Chaw haiˬ teˇ moˍ k'awꞈ laˬ law ceˇ, chaw hk'awˇ teˇ moˍ naˉ, teˇ moˍ k'awꞈ laˬ ve, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ gaˬ htaˇ, oˇ caˇ tuˬ cawˬ leh nyi awˬ meuꞈ ve cawˇ-a yoˬ k'oˆ leh caˇ te htaˇ, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'o hk'a leh nyi sheˍ. Niˬ maˇ a va htaw gaˇ leh, niˬ maˇ a hpeh gaˇ leh awˬ tawꞈ ma keu-a naˍ maˇ shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, hk'a leh caw nyi-a nyi k'o, cawˬ caw nyi leh suhˆ cehˬ hk'oˆ nyi-a htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ chehˇ-a law ceˇ, haˆ yaꞈ la, haˆ yaꞈ la, nawˬ naˬ yaꞈ la. Chi ngaˬ hui a va htaw gaˇ leh nawˬ awˬ tawꞈ ma keu leh ngaˬ hui suh piˇ te ve laˇ k'oˆ ve. Maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ chaw maˇ heˆ chi htaˇ, suhˆ htu paˍ teˇ hpaˍ teh ve, awˬ hpehꞈ ve yawˇ hui laˇ hkawˇ kaˇ leh kawˆ leh hpaw-e ve k'oˆ ve. Oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ pa taw G'uiˬsha caˍ laˇ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh, chaw haiˬ chi teˇ moˍ chi htaꞈ hk'a k'oˆ le, suhˉ htu hpaˍ teh ve k'oˆ ve chi nawˬ tawˇ hteˇ jaˇ, nawˬ cawˇ a law hehꞈ, nawˬ a ciˉ caˆ nawˬ a chi maˇ teh laˇ k'o, chi maˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha caˍ laˇ ve k'oˆ ve chi hpaˇ cawˬ nawˬ a maˇ teh laˇ, nawˬ chi hpaˇ ngaˬ hui shiˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw htaꞈ chaw haiˬ teˇ moˍ chi shiˍ tawˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon maˇ lawˬ ve chaw chi teˇ hpaˇ chi oˇ suhˉ cehˬ kuiˉ peuˬ ma leh, maˇ bvuhˆ kaꞈ chi maˇ g'a caˇ ve naˉ yoˬ. G'uiˬsha caˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hk'e chi maˇ g'a caˇ meuˇ a teˇ hkui. Oˇ awˬ paˇ suhˉ cehˬ caˇ lo cawˬ ve awˬ peuˬ taˇ lo htoˇ laˇ lonˉ chi tawˆ leh haˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ nyi sheˍ leh hkui tcuhˉ teh sheˍ ve ceˇ. Laˇ chi hkui tcuhˉ teh leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ ve hk'e yaꞈ nyi caˇ tuˬ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, chaw hk'aw teh laˇ ve caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chiꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ te laˇ g'a ve k'oˆ chi hk'a tawˍ leh mawˬ a ve, suhˉ htu paˍ cuˇ leh piˇ laˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu a cuˇ leh piˇ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'a ve pa taw ngaˬ hui g'a ve kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ tehꞈ g'awˬ hk'aˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, a shaꞈ g'a sho taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw hpehꞈ k'ai ve teˇ g'aˇ chaw a shaꞈ g'a ponˬ e ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Chiˇ mvuh 14:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ, chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ te htehˇ ngaˬ g'a caˇ ve, ngaˬ vuiˬ htehˇ ngaˬ g'a caˇ ve, ngaˬ te htehˇ ngaˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, aˉ poꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve reservoir le hpehꞈ puiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o co maˇ zuhˬ leh g'a sho taˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn oˇ ve htaꞈ bon teˇ pawˆ maˍ htaˇ k'oˆ aˉ ve pa taw hk'a peuˬ peuˬ maˇ k'oˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Heˍsaˍkiˆ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ Seˍnaˍhkaˍriˆ lehˬ, Heˍsaˍkiˆ htaꞈ awˬ hkawnˍ keu la tuˬ ve, awˬ shinˉ keu la tuˬ ve, yawˇ hawˉ chehˇ la tuˬ ve, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a-o dawˇ ve laˇ, ngaˬ maˬ ca bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha, hk'aˬ ve G'uiˬsha le, ngaˬ g'aˇ ve, nawˬ ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ dawˇ ve laˇ tehꞈ k'o, nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ la leh, teˇ haˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ Seˍnaˍhkaˍriˆ ve maꞈ yaˇ 385,000 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ-a htaˇ, Seˍnaˍhkaˍriˆ kaꞈ kawˆ jaˇ leh, yaꞈ yaꞈ taw jaˇ leh yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve, yawˇ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo loꞈ-e leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ chi laˬ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maꞈ moˍ maꞈ cuˉ aꞈ nyi ma uiˍ ve Seˍnaˍhkaˍriˆ, G'uiˬsha te lawꞈ kaꞈ maˇ cawˬ le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpanˍ k'ai ve ceh kaꞈ, maꞈ yaˇ 385,000 g'a suhˍ tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve yawˇ ve yaˇ nehˉ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, yawˇ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a. Yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve Heˍsaˍkiˆ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ geh jehˬ daꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha ga piˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ co-e kaꞈ le, Mawˇbaˆ chaw Aˍmoˍ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh yaꞈ meuˇ ca la ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh, Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te mehˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi jawˇmawˇ Heˍroˆ chi jawˇmawˇ maˇ heˆ mehˍ, hto chi G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ mvuh piˇ-a ve htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ dawˇ uiˍ jaˇ leh, meuˇ-a ve teˇ hkui jawˇmawˇ Heˍroˆ htaꞈ hawehˆ caˇ leh suh ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha dawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve jawˇmawˇ Heˍroˆ hawehˆ caˇ suh ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ tehˬ cawˬ na yoˬ. Yawˇ geh bon lawˬ k'o kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tehˬ tehˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve, yawˇ geh bon lawˬ kaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ chehˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve kaꞈ yawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ, hk'a dehꞈ g'aˇ va. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh bon hk'a leh lawꞈ. G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ g'a ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha chaw nawˬ aꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ga laˇ ve, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ laˇ ve, hpu cawˬ htehˇ vuiˬ caˇ g'a ve, hpu cawˬ htehˇ ngaˬ vuiˬ ngaˬ te leh ngaˬ te leh ngaˬ g'a caˇ ve tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ g'a va puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh k'oˆ ve chaw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo te ngaˬ hui geh gaˬ la ve pa taw, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon kaꞈ, ngaˬ meuˬ g'a ve, ngaˬ hu g'a ve, ngaˬ taˇ kaꞈ te g'a ve, ngaˬ ca g'a ve, ngaˬ ve ngaˬ ve ceh tiˉ nawˬ k'oˆ chehˇ k'o lehˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ meuˬ shuˍ g'aˇ shuˍ g'a ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hawˇ caˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ pa taw, taˇ kaˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo vuiˬ g'a hawˇ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ pa taw yehˬ g'a ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ pa taw mawˬ tawˍ kaˇ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hpu shi g'a ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw tehꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ chehˇ ve teˇ chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi G'uiˬsha ga laˇ ve aˉ neˬ chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te leh g'a ve nyi ngaˬ coˇ caˇ ve nyi dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˆ teˇ mehˆ hk'aw ceh mehˉ k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan taˇ te. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon lawˬ leh bon g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a ponˬ ve, awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve, haiˬ ve caˇ paˍ laꞈ hk'aw lo ponˬ laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a la kuiˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ laˇ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ teˇ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a leh gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh htawˇ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la ve teˇ yanˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ g'euˆ cawˬ ve taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca te htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ uiˍ la daꞈ la mvuh la tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hk'aˇ leh, ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve ca yuˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ ha awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ uiˍ la mvuh la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te ve pa taw yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve hteh hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ngaˬ oˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uiˬ baˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tehꞈ hk'aw hk'aw, ngaˬ g'a chehˇ ve hk'e k'o, teˇ chi kaꞈ ca te maˇ g'a. Jawˇmawˇ geh lo cawˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui hk'oˆ na laˇ sheˍ.